Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны шәара шәызхәаԥшуа адырраҭара «Аспорт адунеи». Ус анакәха, аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада ҿыц далхуп. Уаанӡа уи ныҟәызгоз Руслан Аџьынџьал ихатә гәаԥхарала имаҵура аанижьуеит. Уи уажәы аус иуеит ашьапылампылтә клуб «Краснодар» аҟны. Руслан Аџьынџьал аамҭа кьаҿк иалагӡаны иусура иабзоураны Аԥсны еизго ашьапылампылтә команда иахьԥшым ашьапылампылтә федерациақәа рыбжьара адунеи ачемпионат аҟны актәи аҭыԥ ааннакылоит, уаҟа ичемпионхоит. Иара убас иҟан егьырҭ аганқәа рахьгьы аихьӡарақәа. Аилатәара иалахәын ашьапылампылтә клуб аусзуҩцәеи, адепутатцәеи, ашьапылампыл аветеранцәеи, Аԥсны ақалақьқәа рҟынтә ашьапылампыл аилак ахаҭарнакцәеи. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥар аизараҿы дырзааҭгылеит 2016 шықәсазы Аԥсны ашьапылампыл аихьӡарақәа. Иаликааит Аԥсны имҩаԥысыз КОНИФА ачемпионат ихҭыс дуны ишаанхо. Иара убасгьы ирылацәажәеит ахәыҷтәи, ақәыԥштәи ашьапылампылтә ихьӡарақәа, еиуеиԥшым аклубқәа рзы ихәмаруазар акәзар, урҭ Аԥсны еизго команданы ишышьақәыргылатәу, Аԥсны еиԥш анҭыҵгьы еизго команданы иқәгыларц азы. Аизара иалахәыз зегьы еиқәышаҳаҭны Аԥсны ашьапылампылтә федерациа хадас далырхуеит Џьума Кәарцхелиа, ашьапылампылтә клуб «Афон» азыҟаҵаҩ хада. Иахьа уажәраанӡа афедерациа ахадара азиуан Руслан Аџьынџьал. Ҿыц иалырхыз афедерациа ахада 2016 шықәсазы ашьапылампыл адунеи ачемпионат хаҭала ацхыраара азҭаз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. У нас в 17-м году много работы. Это в первую очередь чемпионат Абхазии. И есть клубы, которые сегодня вот мы тоже разговаривали, общались с проблемами. И у нас чемпионат Европы. Это тоже важный вопрос, который команда должна, национальная сборная, поехать, участвовать. Правда, ещё мы точно не знаем, где оно будет проходить. Это Северный Кипр покамест. Хотел бы ещё сказать, за 16-й год поблагодарить всех тренеров клубов, которые помогли нам в национальной сборной с подготовкой своих футболистов, которые стали мы чемпионами мира. Это хорошее событие для нашей страны, для нашей Родины. Аԥҟарақәа инарықәыршәан афедерациа ахада азин имоуп ԥшьышықәса анапхгара аҭара. Асида Саӷариа, Асҭамыр Гәажәба, «Аспорт адунеи». Ихьанҭоу атлетика зҽазыҟазҵо аҭыԥҳацәа ҳамоуп. Иара убас аҽыбӷаҟазара аҟынгьы. Ашьапылампыл зҽазыҟазҵо ахәыҷқәа ыҟоуп. Иара убас ҳаззааҭгыло уажәы Белена Кәыҵниаԥҳа лҽазыҟалҵоит абокс. Ааигәа Урыстәыла Аладатәи ахәҭа аԥхьахәгаразы имҩаԥысуаз аиндаҭлара аҟны ақәҿиарақәа аалырԥшит. Павловскаиа аҳабла имҩаԥысуаз аҭыԥҳацәа рыбжьара аҭаҷкәымҟьаратә еицлабра далахәын аԥсуа спортсмен Белена Кәыҵниаԥҳа. Лара 15 шықәса лхыҵуеит, шықәсык аҟароуп лахьҽазыҟалҵо, аха азал аҟны лхы иадылулоз аџьа лҵшәадамхеит. Ҩ-еиԥыларак рыла еилкаахеит лара лықәратә категориа аҟны актәи аҭыԥ шаанылкылаз. Белена Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳаблатә спорткомплекс аҟны лҽазыҟалҵоит. Абокс агәыԥ аҟны лара заҵәык лоуп арԥарацәа ирылагылоу. Друзья занимались, решила попробовать. Начала и понравилось. Выезд был прекрасным, бой был трудным, но справилась благодаря поддержке тренеров. Всё было хорошо. Боролась с девочкой хорошей. Был сложный третий раунд, когда устаёшь, отдаёшь последние силы. Но получилось всё. Белена лазыҟаҵаҩ Адгәыр Касланӡиа қәрала дқәыԥшуп, аха уажәнатә 18 шықәса рҟынӡа зхыҵуа аҿар аҭаҷкәымҟьара дирҵоит. Агәыԥ иалоуп 70-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Белена длыхцәажәо иара иазгәеиҭоит, ихьамҵуаз агхақәа аус рыдызуло аҭыԥҳа шлакәу. Атурнир бзианы, имарианы уажәы диааит ҳәагьы узҳәаӡомызт, ҩынтә дисит, диааит. Даараӡа уажәы исгәаԥхеит дшиасыз. Аԥсныҟа уажәы ус иуҳәаҵәҟьозар, ирацәаҩны аӡӷабцәа аарцон. Лара Ҳаԥснытәи аӡә лоуп иаҳгаз, Сочи акомандеи сареи ҳаицны ҳаиццеит станица Павловская. Уа ибзианы рхы аалырԥшит, уажәы убри дахьиааиз даҽа турнир далахәзаауеит уа. Уи ЮФО ҳәа ахьӡуп. Кипариев Рамазан Цхабеевич, аспонсор ҳәа абра иҳацхрааз ҳара, цхыраара ҳазҭаз, даара иҭабуп, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахын. Агәыӡера абокс ахкы аҟны зҽазыҟазҵо арԥарацәа реиҳараҩык атурнирқәа рҿы рҟазара аадырԥшхьеит. Ари аспорт хкы шыџьбароугьы ргәы азыбылуеит. Са папа иасҳәеит, ну, сҭахуп салалар ҳәа. И сааигеит арахь, исгәаԥхоит ишыҟоу. Пицунда сықәгылахеит, исгәаԥхеит, цәгьан хәыҷык, первый раз сара. Успехов, чтобы добиться в спорте, надо усердно тренироваться и идти к своей цели. Агәыӡератәи аспорт хан аҭоурых ду амоуп, иара аартын 1986 шықәсазы СФТИ аинститут иаҵанакуан. Аибашьра ашьҭахь ааха ӷәӷәақәа аман, акраамҭагьы игәыгәҭажьын. 18 шықәса анҵы уи нап адыркыртә еиԥш алшара ҟалеит, еиҭашьақәыргылан ари ахыбра. Амҵәышәампыл, абокс, акарате, ашьапылампыл, анапылампыл реиԥш иҟоу хә-спорт хкык рыла аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон, аха ҩышықәса раахыс ахәыҷқәа алшара рымам амҵәышәампыли анапылампыли рыхқәа рыла аҽазыҟаҵара ҳәа иазгәеиҭоит аспорткомплекс аиҳабы Мурман Какубаа. Абри иандыргылоз, ианаҟарҵоз иахҟьаны, фымз шықәсык аҟара иманшәалан иааиуан. Нас астроительцәа атехнологиа ахьыбжьырхыз акәхап изыхҟьаз, ҳполқәа бжьысит. Ҳполқәа ныбжьыс, ҩ-хкык араҵәҟьа иаҟәаҳхит, избанзар иаҳзаҟаҵаӡом, абаскетбол, амҵәышәымпыл изасӡом. Убри азыҳәаны агәра ҳгоит, ҳпартниор иҳамоу аполқәа ҳзаҟаиҵарц ҳаиҳәеит, абри ашықәс иалагӡаны, убри ҳазыԥшуп. Аспорткомплекс аҟны ашьапылампыли абокси инарываргыланы қәҿиарала иҿиоит каратэ Киокусинкаи. Уи азыҟаҵаҩ хадас дыҟоуп Ҭемыр Ҷыҭанаа. Ари агәыԥ аҟны зынӡа рҽазыҟарҵоит 30-ҩык инарзынаԥшуа, 5 шықәса инадыркны 15 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа. Мчыбжьык ҩынтә ҳҽазыҟаҳҵоит, аҩашеи аԥшьашеи. Иҟоуп аҿыц анаҳҵо априомқәа ду хәыҷык исцәыцәгьоуп, аха иҟасҵалоит, еиҳа ибзианы сҽазыҟасҵалар сҭахуп. Сытренергьы даараӡа дыбзиоуп, иара есымша иҳаиҳәоит, ну, шәхы уаҩҵас иаашәырԥшла, бзианы шәықәԥалароуп ҳәа ҳаиҳәоит. Апрофессионал спортсменцәа рыдагьы ари аспорт хан аҟны рҽазыҟарҵар ҟалоит агәахәара змоу зегьы. Уи азы араҟа иҟоуп зыҩаӡара ҳараку азыҟаҵаҩцәа, иара убас аспорт мыругақәа зегьы. Азыҟаҵаҩцәа излазгәарҭо ала, зыбаҩ зырҵәыр зҭаху аспортзал аҭааҩцәа маҷҩым. Иахьатәи аамҭазы адунеи аҿы зегьы ргәабзиара еиҳа иацклаԥшуа иалагеит. Уи аҟынгьы ҳара ҳтәыла ауааԥсыра рхы аҵадырхәом ҳәа азгәалҭоит аинструктор. Аспорткомплекс арҭ ашықәсқәа рзы қәҿиарала аус ауеит, апроблема маҷқәа раԥыхра анаҩс иазгәаҭаны ирымоуп зхы иақәиҭу аиқәԥаразы асекциа аартра. Асҭанда Оҭырԥҳа, Константин Парулуа, Леон Адлеиба, Аспорт адунеи. Ажәа аҽыбӷаҟаза иаҵанакуа даараӡа ирацәоуп. Абзиабара, ааӡара, аныҟәгара, аҽыбӷаҟазара реиԥш иҟоу еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Убырҭ зегьы иԥсҭазаара ианирԥшит ааигәа зыԥсҭазаара иалҵыз Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Леонид Барганџьиа. Аԥсуаа ҳмилаҭтә ҟазара зҽазызкуа, зыԥсҭазаара зегьы уи иахҭнызҵо, ҳаҭыр иманы имҩа данысуеит. Убас иҟаз дреиуан здунеи зыԥсахыз Леонид Барганџьиа. Иара дреиуан аҽтәы спорт аҟны зҽалазкааз аҽыбӷаҟазацәа. Данқәыԥшӡаз инаркны дрылахәын ареспубликеи уи анҭыҵ имҩаԥысуаз аҽтәы спорттә еиндаҭларақәа. Иахьа уажәраанӡа ҳаԥсуа жәлар рҽыбӷаҟазараҟны иџьабаа рацәоуп. Уи иџьабаа рацәоуп Очамчыра араион еиҿкааз аҽыбӷаҟазацәа рнаҩсангьы Аԥсны имҩаԥысуаз аныҳәа дуқәа рҿы еснагь аҽалархәра, аӡбратә комиссиа аилазаара, уи алахәыла, аӡбаҩ хадас иҟаҵара, абарҭқәа зегьы иримаз еснагь аԥсуа ҽыбӷаҟазарахь ламысцқьала изнеиуаз ԥсыуа ҽыбӷаҟаза дуӡӡоуп. Леонид Барганџьиа аҽықәтәара данаҟәыҵ ашьҭахьгьы иԥышәеи идырреи рымеидон изызҳауа аҿар. Акыр шықәса инеиԥынкыланы азыҟаҵаҩыс аус иуан Тамшьтәи аспортшкол аҟны. Иааӡамҭацәа изныкымкәа қәҿиарала Аԥсны ачемпионат рхаладырхәхьан. Иара ицәажәарақәагьы ирныԥшуан абаҩхатәра злоу аҿар аҟазара арадыԥхьалара. абыржәы шықәса ҳрықәуп, ашкол ахаҳҭеит. Ҳара ҳазлаҿыц анхацәа уала аибашьра ашьҭахь, ҳазҿу аус ҿыцны напы ҳаркит. Ашкол аҟынтәи ҳара ахәыҷқәа ҳзаауеит, аҽқәа ирықәтәоу бжьҩык, ааҩык рҟынӡа ыҟоуп. Ҳара ҳҿы ахәыҷы данааи, ибааԥсу ажәа имаҳароуп, ҳара адуцәа ибааԥсны ҳамцәажәароуп, ашкол аҿы алеишәа иҟоу аҩыза ҳара ҳҿы иҟазароуп. Аспорт азҟаза Иури Бараҭелиа дырзааҭгылеит иҩыза иуаҩратә ҟазшьақәеи иҟазареи, урҭ рахьтә еиҳа иаликаауеит иаамсҭашәара. Қырҭтәылеи Аԥсынтәылеи еимҩаԥыргоз ампыл асра аҵәыршәреи ҽыла дахьалахәымыз џьаргьы ыҟаӡамызт. Даарылукаартә дыҟан зегьы абри Қырҭтәыла иҟаз аҷкәынцәа ихәмаруазы, есымша иҽеилаҳәашьа, иԥшра, исахьа, акала дысзыҟандаз уҳәарын, уиҵашьыцыртә дыҟан. Бзиала итәны. Ааигәа Леонид Барганџьиа аҽтәы спорт аҿиараҿы илагалаз аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟа инақәыршәаны, ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аҽыбӷаҟазара анаҩсангьы, Леонид Барганџьиа активла далахәын иқыҭа Тамшь аԥсҭазаара. Напхгара азиуан Тамшь ақыҭа абыргцәа рхеилак. Аҿар, аҽыбӷаҟазара аҿы абаҩхатәра бзиақәа аадыртуеит, абаҩхатәра бзиа рымоуп, аҽыбӷаҟазацәа ҳәа наҟ-наҟ иахьа ичыжьу аҿар ҳрықәгәырӷьоит. Сара гәахәара дуӡӡаны исымоуп. Иахьа ҳАԥсынра ахьынӡанаӡааӡо араионқәа рҿы аҽыбӷаҟазацәа, аҿарацәа ирызҳауеит. Абырг лаша, зажәа аӡәырҩы рзы имҩақәҵагаз аҽыбӷаҟазаратә спорт амаанақәа здыруаз, аԥышәа ду змаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Леонид Барганџьиа Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҭоурых аҟны иҽышьҭа мҩашьо иаанхоит. Ари ҳабацәа жәытәнатә аахысы итрадицианы иаауа усуп, аҽыбӷаҟазара ыӡыр сҭахым. Ҳара абжьыуаа ҳҿгьы иҟоуп, Гәдоуҭаа рышҟагьы зынӡак уахь иманшәалаӡаны иҟоуп. Сара агәахәара ду сымоуп, аҿар убриаҟара иманшәалоуп, аҿар Аԥсны акомандақәа ахьыҟаз ахьынџьара иахьцәырҵуа, аӡә иҵкьыс аӡә деиӷьны аҽы иақәтәоу ахәыҷқәа ҳамоуп Аԥсны. Абзиара рзыҟалааит. Абаҩрҵәыра агәабзиара шьаҭас иамоуп, уи зегьы ирыцкуп. Анаҩсан, даҽа ҿыгҳарак ахь ҳанеислак, аспорт аҩаӡара шьҭызхуа ауаҩԥсы еснагь ҳаҭыр иқәзаауеит. Ҳтәылаҟны ирацәоуп аспорт хкқәа, иуҭахзаалак ухы рылаурхәратәы алшарақәа ыҟоуп. Уажәы еилаҳкаап Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху аспорт хан аҟны иҟоу аспорт гәалаҟазаара. Шәацклаԥшла шәгәабзиара, уи азы иҟоуп шәзырманшәалаша аспорт хкқәа. Абаҩрҵәыра ауаҩы иԥсҭазаараҿы ихадоу ароль нанагӡоит. Ашьцылара бааԥсқәа еиуеиԥшым апроблемақәеи рыԥырҟәҟәаараҿы ихадоу акоуп ҳәа иԥхьаӡоуп аспорт. Еиуеиԥшым ачымазарақәа рыхәшәтәразы иара профилактикак иаҩызоуп. Иҟоуп зыԥсҭазаара зегьы аспорт ду иадызҳәало, урҭ адунеи зегьы аҿы еицырдыруа азҟазацәа роуп. Аспортсмен дацклаԥшуазароуп, ифатәгьы имазароуп, дзықәныҟәо аԥҟарақәа, уи адагьы дхәарҭаӡам. Адунеи зегьтәи аспорт мҩаԥгатәқәа рейтингқәа рыла Урыстәыла актәи ацәаҳәаҿы игылоуп, аҩбатәи Канада, ахԥатәи Великобританиа. Аԥсны акәзар, аспорт азы ихәыдаӡам, ҳаспортсменцәа аиааира дуқәа ргахьеит. Шәара ижәбо Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспортхан аҟны аҿиара иаҿуп еиуеиԥшым аспорт хкқәа. Шәааи, еилаҳкаап, иарбан спорт хкқәоу рҽазыҟарҵо. Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилакахь иаҵанакуа аспортхан хышықәсоуп аус ауеижьҭеи. Араҟа аҿиара иаҿуп амҵәышәымпыл, анапылампыл зхы иақәиҭу ақәԥара, акикбоксинг, абокс, атлетика хьанҭа, ашьапылампыл, адомино, асамбо, адзиудо уҳәа 14 спорт хкы. Иара иаднаԥхьалеит хыԥхьаӡара рацәала аспортсменцәа аҿарацәа. Зҽазыҟазҵо ашкол хәыҷқәа 170-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ирацәаҩуп агәаҳәара змоу арахь аныҟәара. Дара азыҟаҵаҩцәа ракәзар, 50-ҩык ыҟоуп. Ашкол хәыҷқәа реиԥш араҟа рҽазыҟарҵар рылшоит хаҭала аспорт иазҿлымҳау зегьы. Аспорттә хан напхгаҩыс дыҟоуп Эльза Ҳақԥҳа, 2000 шықәса инаркны Эльза аспорттә еилакы дахаҭарнакуп. Лара илҳәоит ахан аартра иадҳәаланы изызҳауа аспортсменцәа аҿарацәа зырманшәалаша аҭыԥ шроуаз. В данный момент мы принимаем всех детей. Очень много желающих. И очень большая популярность среди детей — это игровые виды. Это баскетбол. Очень много детей, мальчиков, которые хотят записаться. Арахь аҽазыҟаҵара иныҟәо ахәыҷқәа зегь аамҭа рзыԥҵәоуп, аҵара ашьҭахь урҭ арахь иаауеит, иҟалалоит аԥсшьара мшқәа раан ианныҟәогьы. Уажәтәила дара ирымоуп ихымԥадатәиу аспорт хархәагақәа, урҭ рхы иархәаны рҽазыҟарҵоит. Все условия для занятия спортом у нас: раздевалки с отоплением, душевые с горячей водой. Для каждого спортсмена предусмотрены вот такие ячейки для одежды. Вы знаете, у нас зал практически постоянно загружен. Между тренировками 10-15 минут. Даҽа спорт хкқәагьы ирзалхуп ахатә ҽазыҟаҵарҭатә залқәа. Это зал у нас для единоборств. У нас здесь два ковра, на котором занимаются вольники, секция вольной борьбы, и второй ковёр, где у нас занимаются дети дзюдо и самбо. Также у нас оборудована силовая зона, где старшие спортсмены могут подкачать свои силы. Также у нас здесь небольшая зона, где у нас боксёрские груши висят. На этих грушах в основном у нас кикбоксёры. Зхы иақәиҭу ақәԥара зыҟаҵаҩыс дыҟоуп Размик Алабиан. Иара иахь иныҟәоит 50-ҩык ашкол хәыҷқәа, аиҵбыратәи, аиҳабыратәи ашкол аҵаҩцәа. Урҭ есыҽны аус рыдиулоит, ахәыҷы ибаҩ ласызар, хәышықәса инаркны дидикылоит. Ашықәса ҵуеит зыҟаҵаҩыс аус иуеижьҭеи Размик. Иара иажәақәа рыла, иҟоуп аус здулаша ахәыҷқәа. Наши воспитанники, можно сказать, уже выступают по всей России и показывают неплохие результаты. Вот. Мы ездим в Осетию, в Дагестан, Москва, Питер. Вот. Недавно мы участвовали в Сыктывкаре, там у нас четыре призера России. Вот. Ну, есть успехи, есть хорошие дети у нас. Мы сейчас ждём город Сухум, должен быть у нас, потом первенство Абхазии. И мы там будем уже отбирать, отбор будет идти на первенство России. Иара иааӡаҩцәа ракәзар, ишқәыԥшугьы аихьӡара бзиақәа аадырԥшуеит. Актәи аҭыԥ ааныскылеит Гзекова ихьӡ зху атурнир. Амҵәышәымпыл азы ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи азыҟаиҵоит Дмитри Џьынџьал. Иара иахь иныҟәоит 70-ҩык ашкол хәыҷқәа. Ирзыԥҵәо аамҭа иҭагӡаны мчыбжьык ахьтә ԥшьынтә аус рыдиулоит. Иара излазгәеиҭо ала, лассы-лассы аицлабрақәа рымҩаԥгара хымԥадатәиуп. Тренировки немаловажный фактор играют, но я считаю, что и соревнования должны быть, то есть практика должна быть, игровая практика должна быть. Не только, допустим, внутри Абхазии, но и за пределами её. Дмитри иҵаҩцәа ракәзар, Аԥсны аҩнуҵаҟеи Урыстәылеи аихьӡара бзиақәа аадырԥшуеит. Аҩызцәа, шәҽазыҟашәҵала аспорт, уи агәабзиаразы иазеиӷьуп. Аҭыԥҳацәа рыбжьара азыҟаҵаҩ хадас дыҟоуп Николаи Гущин. Дара ааигәа Аԥсны ачемпионат аҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит, лассы-лассы ааԥхьара рырҭоит Урыстәылаҟа. Азыҟаҵаҩ иҳәоит иааӡаҩцәа рыбжьара ишыҟоу акыр злыҵуа, иреиҳау аҩаӡарақәа аазырԥшыр зылшо. Ари аспорт хкы аҟны иҟалалоит ахәыҷы еихьӡарақәа маҷушәа анибо, уи иахҟьаны иаанижьыр алшоит, аха уи рбагаӡам. Ҳарҭ мчыбжьык хынтә аҽазыҟаҵарахь ҳааиуеит амҵәышәымпыл. Са сыхәмаруеижьҭеи ҩышықәса ҵуеит. Ҳара еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы ҳахәмаруеит, алҵшәа бзиагьы зны-зынла иҳарбоит. Аспорт хан анапхгаҩы Эльза Ҳагԥҳа хаҭала амҵәышәымпыл дазҟазоуп, аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ лыхҵоуп. Саид Адлеиба ааигәоуп аусура даналагазгьы, адзиудои асамбои иазыҟаиҵоит, 20-ҩык роуп иныҟәо иара иахь. Акикбоксинги абокси рыхкы акәзар, аус руеит ԥшьҩык азыҟаҵаҩцәа. Азыҟаҵаҩ хада Џьон Аҭәмаа иҭаҷкәымҟьаҩцәа 80-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Тәылаҟны ари аспорт хкы анаҿиазгьы ааигәоуп. Есть такой определённый контингент, кто интересуется, приходят, занимаются ребята. В принципе, у нас уже в секции занимаются около 70-80 человек, это как бы в одной группе. А так, в общем, если говорить, мы планируем открывать секцию в Очамчирах, планируем открывать секцию в Гаграх. Ну, в этом направлении работа ведётся. Саид Смыр Урыстәыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Уи уажәы Џьон Аҭәмаа дивагыланы аус иуеит. Работаем, желающих много, 130, 150 человек у нас, две-три группы, ждём хороших достижений. Аспортсменцәа рықәра шмаҷугьы, риааирақәа рацәоуп. Џьон Аҭәмаа иҿы атлетика хьанҭа хкы азы рҽазыҟарҵоит ҳара ҳтәқәа реиԥш Даӷьыстантәи аспортсменцәагьы. Занимался с братом в клубе «Сочи Стар» и приехал сюда. Как бы здесь хороший зал и хорошо занимаемся. Тренер хороший. И думаем, наберём опыта. Что не менее важно, все секции во дворце спорта проводятся бесплатно. Асида Саӷариа, Эльза Ҳагԥҳа, Михаил Братухин, «Аспорт адунеи». Иалышәх аспорт, уи шәаргәаауам. Азныказ шәаргәамҵыргьы, аԥеиԥш бзиа шәнаҭоит. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа. Аҵх алԥха шәымазааит.